جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Aray jooni aren ka hadiisaaji ɗi. Maanaa ka sunna Annabiijo on sallallahu alayhi wa alihi. Noone no ɓe jippinirani en non ɗoo hadiisaaji ɗin, no ɓuri newaade ɗaɓɓutugol. Ɗoo ko numéro hadiisaaji ɗin ɓe addi e deftere maa e defte ka ɗi tawetee ɗon. Ɗoo no ɓura newaade ɗaɓɓutugol ngol, ndii si addiraama deftere kaariinde, juzu'u kaariijo, senngo ɗerol kaariwol, no heewi ka woopondirta, sabu woopondirgol muuluuje ɗen. Ɗoo aranun ɗun ɗoo ko Sahihul Bukhaari, ka kitaabu Mawaaqiitu Salaati, ka deftere yewtutunde fii waqutuuji julɗe ɗen. Baabu waqutul maghribi, ka damal yewtungal fii waqutu julde futuroo nden. O wi'i ɗon, haddasanaa Aadama, numéro hadiise on ko guluuje, numéro hadiise on ko 537. O wi'i, haddasanaa, yeetike men Aadama, on kadi inni, haddasanaa, yeetike men Su'ubata, on kadi inni, haddasanaa, yeetike men Amru ibnu Diinaar, on kadi inni ko mi naniri ko Jaabiru bun Yaziid, on kadi inni ko mi naniri ko Ibnu Abbaas. Qaala Ibnu Abbaasi maaki, salla nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi, Nulaaɗo Alla on juuli, sabu'an jami'an, wa samaniyatan jami'an. Nulaaɗo hawtiti juuli darɗe jeeɗiɗi nde wootere. Ɓe juuli kadi darɗe kadi jeetati nde wootere. Darɗe jeeɗiɗi on ko futuroo e geeƴe. Darɗe jeetati on ko fanaa e alansara. E ɗiɗaɓun ɗun ko Sahihu Muslim, ka kitaabu Salaatul Musaafiriin, ka deftere yewtunde fii julde ɗannotooɓe ɓen, maanaa wonɓe ɓen e hoore yaadu. Wa qasruhaa, e ɗuytugol ɗe. Maanaa wa qasruhaa, e ɗuytugol julde nden. Baabul jam'i bayna salaatayni fil hadari, ka damal yewtungal fii hawtutugol julɗe ɗen ɗiɗi e hara naa e hoore yaadu. Fil hadari, hara e nder tabutugol. Woni fanaa alansara, woni salaatayni. Futuro e geeƴe, salaatayni. Ɗoo, hara wanaa no sufanoo mi naniri wahhaabiyankoojo hino waɗa jiɓi liɓi, bonnita haqqillaaji yimɓe, waɗa naada jiɓi liɓi e yewtere nden. O inna wonde manna ko yaa ñallu jinndude, ara kiikiiɗe, ara lootoɗaa e salligoɗaa, juulaa fanaa alansara e futuro e geeƴe. Na sifa on faama makko ɗon, kanko tigi himo anndi wonaa ɗun. Kono ɓay non wonde, ɓay non ko najidiyankooɓe, ko ahalu najidi, ko ahalu, ko wahhaabiya, wanaa ahalu sunna, haaju maɓɓe alaa e ahalu, defte ahalu sunna. Ko ɓe woni haalude wonde ko ton ɓe humii, ko fii haa haaju maɓɓe feewa, haa ko ɓe faalaa kon ɓe heɓa, kono ɓe nodditaaki ton few. Si Alla hoddiri, si en gaynii e toɓɓere ɗoo, mi haalanii on, minin mi addanay on ɗoo nokkeeli 72, 72, ka wahhaabiya lunndi ahlu sunna. Seedee wonde ahlu sunna inni wonde wahhaabiya hino tooñude ɓe, wonde ko e maɓɓe ɓe jeyaa, ɓe jeyaaka ton few. E on hadiise numéro makko ka Sahih Muslim ko 705. Ɗon kadi o yewtoyi ɗon haa ko o fuɗɗori e fillayee on wi'eteeɗo Yahaya bun Yahaya. O yahoyi ɗon haa o tuggoyi yewtere nden e Sa'adu bun Jubayru, on kadi inni ko o naniri ko Ibnu Abbas. Wonde manna, صلى رسول الله صلى الله عليه وآله, Nulaaɗo Allah ɓe juuli, ɓe hawtiti, ɓe juuli الظهر والعصر جميعا, ɓe hawtiti fana alansara ɓe juuli, والمغرب والعشاء, ɓe juuli kadi futuro kadi e giyeeɓe جميعا, ɓe hawtiti, في غير خوف ولا سفر. Hari wonaa kulol, wonaa e nder yaadu ɓe woni. Ayo. Tataɓun ɗun. Haa hinaa ko Sahih Muslim, ka kitaabu Salaatul Musaafiriin, ka deftere yewtunde fii julde wonɓe ɗannaade, maa wonɓe yahude, wonɓe nder seteyaagal. وقصرها, ɗuytugol julde nden. Ka باب الجمع بين الصلاتين في الحضر. Ka damal yewtungal fii hawtutugol julɗe ɗen ɗiɗi e nder tabitugol. Ɗon kadi hadiisi on ko 7005, kañum e dow to ko gootum. Ɗo kadi ko Yahya bun Habibul Harisi. Ɗon kadi yahoyi ɗon haa ɓe addoyi yewtere nde, ɓe tuggi nde e Ibnu Abbaasi. Ibnu Abbaasi maaki, أن رسول الله صلى الله عليه وآله, no Nulaaɗo meɗen on, جمع بين الصلاة, ɓe hawtiti hakkunde julde nden, في سفرة, e yaadu, سافرها, ndu ɓe yahunoo, في غزوة تبوك, e ka hawre Tabuuka, فجمع بين الظهر والعصر, ɓe hawtiti hakkunde fana e alansara, والمغرب والعشاء, e futuro e geeƴe. قال سعيد, Sa'iidu wi'i, فقلت لابن عباس, mi lanndi Ibnu Abbaasi, ما حمله على ذلك, ko honɗun fawi Nulaaɗo hawtutugol ɗin waqutuuji? قال, Ibnu Abbaasi maaki, أراد ألا يحرج أمته. Nulaaɗo faandori hawtutugol ɗin waqutuuji ɗon, ko fii wata mofte maɓɓe ɗen ɓitto. Haa hina ka Sahih Muslim kadi, haa hina e damal gootal ngal e numéro 1 on, 705. Ɗoo ko filli hadiise on ɗoo ko fuɗɗoraa ko Ahmadu bun Yuunusa. Yahi ɗon haa tuggoyaa e Sa'iidu bun Jubayr, hewtinaa Ibnu Abbaas, ɓen ɓe maaki, صلى رسول الله صلى الله عليه وآله, Nulaaɗo Alla, ɓe juuli الظهر والعصر جميعا, ɓe hawtiti fana e alansara, ɓe juuli بالمدينة, ka nder saare Madiina. Ɗoo holli wonde ɓe tabiti. في غير خوف ولا سفر, hari wanaa e kulol, wanaa e nder yaadu. قال أبو الزبير, o wi'i, فسألت سعيدا, mi lanndii Sa'iidu, لم فعل ذلك, ko fii ɗun Nulaaɗo Alla huuwiri ɗun? فقال, Sa'iidu inni, سألت ابن عباس, min kam mi lanndii Ibnu Abbaasi, كما سألتني, hono no lanndorɗaa lan ɗoo nii. فقال, Ibnu Abbaasi maaki, ko waɗi haa Nulaaɗo Alla waɗi ɗun, ɓe hawtiti fana e alansara, ɓe juuli ɗun Madiina, tawi wanaa kulol, wanaa yaadu, أراد ألا يحرج أحدا من أمته. Ko wota hay gooto e mofte maɓɓe ɗen wota ɓitto. Jooni non, aren ɗoo, ndaaren Nelaaɗo on, ko kamɓe wi'etee neema, kamɓe wi'etee solution. Aduna woo, laakhira woo, laawol ngol, neema on ko Nelaaɗo, e iwgol e ɓitteendi hewta e neweende ko Nelaaɗo. Maanaa iwgol e jiɓi-liɓi ara e pellital ko Nelaaɗo. Ndaare ka ɓe maaki ɗoo, ko ɓe waɗiri ɗun ko fii ta mofte an ɗen ɓitto. Aren ɗoo jooni e misaluuji ladan. Aren jooni e oo étudiantjo, maa o élèveujo. Ɓaa kan walaa ka sikke. Si goɗɗo hewtii collège, iwa ɗon heɓi yeeso, hara wonii hellifaaɗo. Ko ɓuri heewude ko. Ammaa kan, si tawii wonii no wona sikki sakka, goɗɗo wonɗo ka collège, si tawii wonii hellifaaɗo, tenti fewndo hannde, ɓay ganndal ngal no fuɗɗeede ka lawɗi. Haqqille fayɓe ɓen hino weli. Kono, iwi ka goɗɗo heɓi naati ka lycée, heɓande ma yeeso ton, pellet kan haray o tigi woni hellifaaɗo. Jooni non, ka ganndal académie ɗoo, a taway ɓe julɗaa hino jannude ton, julɗuɓe hino jannude ton. Julɗuɓe kadi ɓe haaju mon kadi alaa e julde. Ko wiyetee kon julɓe tawal, ɓen kadi haray no ton. Jooni non, e ɓee élèveuɓe maa ɓee étudiantɓe, hiɓe maridi e mo julɗaa, maa e julɗuɗo mo haaju mon alaa e diina. Kamɓe non ɓee élèveuɓe maa ɓee étudiantɓe, kamɓe ko ɓe julɓe, haaju maɓɓe kadi no e diina kan. Jooni non fuɗɗoode diina kan ko julde nden. O ɓe yaha, wi'en jooni ka men Lagine ɗoo. O inna wonde manna en fuɗɗay janngude, en naata ka classe e 14h30. En yaltoyi ɗoo woo e 19 heures. No anndaa 19 heures ka meɗen ɗoo, hay naange muti. Ɗun no woyi foti ñallal ngal ko fewno ka ñalle ɗen juuti. Foti ko fewno ka ñalle ɗen raɓɓiɗi. Jooni non, wi'en jooni, ɓee élèveuɓe maa étudiantɓe, ɓe juulii fanaa. Wa ka woowaa ɗoo juuleede. Ɓe naati ka nder classe, ɓe fuɗɗii janngude. Alan salaama ɓe juulaali. Wonoya haa fewndo ka alansara woowaa ɗon juuleede, julde jama. Hara hiɓe tumbii e nder janngugol ngol. Si ɓe jooɗike ɗon, ɓe woni e hilnagol e fiinande jannoowo ɓe on, alansara on no feƴƴirde ɓe, hare ko ndu wi'i ɗon, hare ɓe ɓitti ka ɓe ɓittaaki. Si ɓe accii professeurjo maɓɓe on ka taabulo hino darii, hino jannude ɓe, no tindinde ɓe. Ɓe accii ɗun ɗon, ɓe yaltii juulugol. Fii ɓe yaltii juulugol, ɗun accintintaa mo kanko, on no leeso makko on ka taabulo. Jooni non, on leeson, si ɓe janngii mo, ko ɓe janngo, janngo, ko waɗetee ɓe, honno, ko waɗetee ɓe compo, lanndite ko yowitii e on leeson. Ɓe yahi juulugol. Ko ɓuri wonde kon, ko ɓura kon ɗaɓɓeede e nder leeson on, on no professeurjo on e sifike ɗun ɗon e ɓaawo maɓɓe. Ɓe yahi juulugol. Ɓe acci oya no sifaade ko ɓuri wonde important e leeson maɓɓe on. Hara ɓe ɓitti ka ɓe ɓittaaki. Hara ɓe ɓitti. Maaletoode e wonde on professeurjo mo julɗaa, maa on professeurjo julɗuɗo mo haaju mun alaa e julde, o inna ɓe kala wo buusuɗo ɗo yalti yahi, mi bonnay leeso makko on. Mi bonnay matériel makko on fes. Si o tigi jooɗike ɗon, ɓaw ton feƴƴirii mo, ɓitti ka o ɓittaaki. so o yaltii juulugol, oya bonnii mo matière on ɗon, on ɗon matière o bonnii mo, hara mo ɓitti ka o ɓittaaki. Hara ko ɗum solution on ɗo, siɓɓe julɓe. Laaɗo maaki ɓe hawtiti fanaa alansara, futuro e geeƴe wano haalirɗen non, ɓe hawtiti ɗon, ɓe lannda fiyen ɗon. Ɓe maaki, "Alla yahrija ummatahu." Nokku goo ɓe maaki, "Alla yahrija ahadan." Ko wota mofte maɓɓe ɗen hay gooto wota ɓitto. Ɗon misal aranal. Misal ɗiɗaɓal ngal ƴetteten, wi'en jooni conférence internationale no waɗeede nokku goo, tummbondiral. Lagine imminii julɗo mo haaju mum woni e julde. O yahoyi e ngal tummbondiral. Tawi wonɓe ɓen fewde tummbondiral ngal wonaa julɓe, maa ko julɓe ɓe haaju mum alaa e julde. Ɓe waɗi jooni, masalan, ɓe yahi jooni bimbi. Ɓe waɗi conférence maɓɓe on haa e 12 heures. Ɓe ni jooni mahin fowtoɗen, ñaamen, artoyen e 15 heures. Wonen ɗo haa e 18 heures 30 maa 19 heures. Ɓe yahii ɗon, ɓe fowtike ɗon, looto ɓe lootike, ɓe ñaami, fanaa heewi ɓe, ɓe juuli, alansara ɓe juulaali. Ɓe naatoyi ka salle de conférence. Hooreejo e conférence on wi'a, bon, jooni non en udditi e séance on. Haray débat on hiɗen e makko ɗo haa e 19 heures. Jooni non, oo julɗo imminaaɗo Lagine ɗo, e himo mari kanko kadi ton ko o yewtata e innde Lagine. So o yahii ɗon, ko naɓi mo kon, ko yo yewtu, ko yo yottin innde Lagine e fii on conférence. Hara mo naɓori kadi kalambol e kaydi, kala kadi ko yewtaa ton ko o maandinoowo, so ari waɗa compte rendu. Jooni non, hooreejo on, hooreejo tummbondiral ngal, o dartintaa réunion on, conférence on, fii waɓutu heewi fii juuloyooɓe. An oo julɗo Gineejo ɗoo, julɗo mo haaju mo woni e julde, so o wonii ɗon ɗe, e wattugol yiili e conférence on, haa alansara on feƴƴirii ma, hiɗa ɓitti ka a ɓittaaki. Si a yalti, a yahii juulugol alansara, e leere ma, maa ɗun tuuru maaɗa on, tuuru maa hewti, ene ko immiɗaa ko yahugol juulugol, ɓe noddii ma, tawi alaa ɗon, goɗɗo goo ƴettii pilaasi on, ɓaawo woni, o wontaa vide. Ɗon ko go'o. A yahii juulugol, a accii ɓe waɗde conférence, a yahii juulugol. Toɓɓere ɓurnde himmude wonande leydi maaɗa ndi yewtaama e ɓaawo ma. Hiɗa marno, si nden yewtanooma hiɗa ɗon, hiɗa marno an kadi ko yewtaa e fii nden. Maa no maa nden, a notay nden ka carnet hum ma, a tawaɗa nden compte rendu, nden non haalaama ɓaawo ma. Tawi ɓe haɗa ɓitti ka a ɓittaaki. Hara ko honɗun wonta lekki ɓittaare nden ɗon? Ko yaa huutor maa ko Annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam on ɗoo. Wona non naɓiɗen ka e domaine ɗin fuu. Haa wi'en jooni o njulaajo. Ɓaa maakitiiji ɗin fof, hiɗi mari dabbunde majji on, ko wiyetee kon traité majji on. Jooni, e fanaa on heewi. Hiɗo heɓi kiikiiɗe, e soodooɓe ɓurata arde. A yahi a juuloyi fanaa, a arti. Kiliyan ɓen no hebbondiri e hoore ma. Ene anndi wonkin ko haa honto wonkin e jawdi naɓidi. Haa ka pular meɗen, ka ɗemngal meɗen, mawɓe meɗen ɓe maaki, wonkin e jawdi no haldi ko firtotaako. A woni ɗon e nanngugol mbuuɗi client. Alansara on feƴƴiri e meɗa ɓitti ka ɓittaaki. A accii ɗon client no waɗiri ran, a yahi juulugol. He, wonkin e jawdi no halli ko firtataako. Ko hen non haray juuloytaa ton. Aywa. Ɗon haray ko honno woni lekki ɓittaare nden? Ko golle Nelaaɗo on ɗo, sunna annabiijo on ɗo. E kay maaki ɗo kadi, li alla yahrija ahadan min ummatihi, ko fii ta gooto mofta an nden ɓitto. Ade on nii tun jooni. A, hino wela mo. Nde o fana heewa ɗo, o juula, o juula alansara. Hino wela mo. Ka futuro heewa ɗo, o juula futuro, o juula geeƴe. O jokka haajuuji makko. Ko ɗum ɗon ɓurata mo e, ko ɗum ɗon ɓurata mo ñiiɓinde. Ɗum ɗon ɓurata mo wallinde e ɓernde makko, masala, ko ɗum ɗon ɓurani mo. Ko ɗum ɗon ɓurani mo. Ɓaa non ko ɗum ɗon ɓurani mo. Fii o nawata o ɓitto. Hein? Fii taw ronku wonde e noone no ɓurirani mo non. Honno o waɗata? Wa ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Kono hara o watta ɗon. Ɗum o newnanaa hawtutugol waqutuuji ɗin, fii ɗum annabiijo makko on o hawtitii ɗum, tawi wonaa nganto wo, awa an kadi ɗon, ɗa newnanaa an kadi waɗugol ɗum e ɓaawo nganto wo. E annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hakkunde hawtugol fanaa alansara juula ka fewndo mu'un, e futuro e geeƴe ka fewndo mu'un, e senndindirgol, ɓe waɗi fow ko ɓe ɓuri huutorde non ko senndindirgol ngol. Ɗun ɗaa ɓe waɗu fii mo haaju mun yanoyi muuɗun, mo waawi waɗude, hara walaa ella. Fii ɗun waɗi no haa Nulaaɗo ɓuri ɗuɗɗinde senndindirgol ngol, juula fanaa on acca haa neeɓa si juula alansara. Juula futuro on acca kadi haa neeɓa si juula geeƴe. Ɓaara ko ɓe hikkuma kamɓe woni neema. Ɓe anndi e nder sahaabanke e maɓɓe ɓen. No woodi woɓɓe, woodi ton e woɓɓe maɓɓe yaltuɓe yahi e haajuuji muuɗun annayankooji, diinayankooji. Fanaa, hara waawaali, hara haaju maɓɓe on ton waawaali accitude ɓe, hara ɓe tawde e Nulaaɗo juulugol fanaa. Nulaaɗo juulna yeru wonɓe ɗon ɓen fanaa. Ɓaa hiɓe anndi ɓen hino lerɗi juuldugol e Nelaaɗo, ɓe nenna alansara on, mbela joo haray ɓen non kadi arii, ɓe juula ɓaawo Nulaaɗo waqutu ñalormaajo go'o, fii ɓernde maɓɓe nden yo waalo. Si wonii waqutu ñalormaaji ɗin, gooto ɓe juuldaali e Nulaaɗo, haray ɓe ɓitti. Nulaaɗo juula fanaa, nenna alansara fii ɓen. Ɓe juula futuro, ɓe nenna geeƴe fii ɓen. Woodi woɓɓe kadi hara ko Nulaaɗo neli ɓe e haaju maɓɓe, kamɓe tigi Nulaaɗo personnel. Hara ɓen ko ɓe yahi ton, fondo maɓɓe on no woni e juuludugol e Nelaaɗo waqutu ñalormaajo on, maa waqutu kiikiiɗeejo on goɗɗo. Nulaaɗo juula fanaa, nenna alansara fii ɓen. Ɓe juula futuro, ɓe nenna geeƴe fii ɓen. Aywa. Haa hinaa ka Sahihu Muslim, ka kitaabu Salaatul Musaafiriina wa Qasriha, ka deftere yewtunde fii julde yahooɓe ɓen e ɗuytugol nde, ka damal Al-Jam'u Bayna Salaatayni fil Hadari, ka damal kadi yewtungal fii newnude juulugol, hawtugol waqutuuji ɗin ɗiɗi juula ɗi, hara naa e hoore yaadu. Hay na hadiise on, numéro makko ko 705. Ɗo ko filli hadiise on ɗo ko wi'eteeɗo Abu Rabi'atu Zahraani. O soggaa ɗon haa o hewtinoyaa e wi'eteeɗo Abdullaahi bun Shaqiiqu. Qaala, on o wi'i, "Khatabanaa Ibnu Abbaasi yawman ba'dal asri." Ñande goo Ibnu Abbaasi khutubanii men. Ɓaawo julde alansara, o khutubi ɗon hatta gharabati shamsu, haa naange muti. Wa badatin nujuumu, koode ɗen feeñi. Wa ja'ala annaasu yaquluuna, yimɓe ɓen laatii hiɓe innira baŋŋe fow, "Assalaatu, assalaatu, julde nden, julde nden." O anndi ɗo naange muti, jemmi, ɓaa koode ɗen feeñi, hani ka naafi futuro wonaa haaleede fii ka woowaa juuleede. Fa jaa'ahu rajulun min Bani Tamiimi. Gorko jeyaaɗo e gorol wi'eteengol Bani Tamiimi, o ari, o wi'i, "Laa yafturu, wa laa yasni assalaatu, assalaatu." On himo ara, takko Ibnu Abbaas, himo haala, walaa fankude. Woni, "Assalaatu, assalaatu, assalaatu, assalaatu." Nde goy e faale makko on ko Ibnu Abbaas, "Hee, fanku non juulen." Ibnu Abbaas maakani mo, "Atu'allimani bis sunna? La umman laka." E ko an anndinta men sunna, ko an anndinta men sunna on? Ko an anndinta men sunna annabiijo on? La umman laka. Neene alanaa ma, lego neene ma heɓaali ɓiɗɗo. Summa ɓaawo ɗum, qaala Ibnu Abbaasi maaki, "Ra'aytu Rasuulallah, mi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi, jama'a bayna zuhri wal asri wal maghribi wal isha'i." Mi Nulaaɗo no hawtiti fanaa e alansara, ɓe juuli ɗum fewndo mu'un, ɓe juuli kadi futuro kadi e geege, ɓe hawtiti e fewndo mu'un. Qaala Abdullahi bun Shaqiq, oo ɗoo neɗɗanke inni, "Fa haaka fi sadri min zalika shay'un fa ataytu Aba Hurayra fa sa'altuhu, fa saddaqa maqalatahu." Oo ɗoo wi'eteeɗo Abdullahi bun Shaqiq tawi himo ɗon. Woni ɓaawo ni Ibn Abbaasi haali ɗum, woni, "A, ɗum ɗoo ari ka ɓernde an goɗɗum. Hana mi heɓi jiɓi-liɓi ka ɓernde an, huunde nde mi hoolaaki." Woni ɓay woni mi iwi ɗon, mi fewni haa ka Aba Hurayra, mi lanndii mo ko ko Ibn Abbaasi huuwi e ko ko o haali. Abu Hurayra goongini yewtere Ibn Abbaasi nden. Haa hina ka Sahih Muslim, ka kitaabu salaati, ka kitaabu salaatul musaafiriina, maanaa damal gootal ngal haa hina. Haa hina numéro hadiisi on 705. Ko filli oo ɗoo hadiise, ko fuɗɗoraa ko Abu Bakrin bun Abi Shaybata. Ɗon kadi yahoyi ɗon kadi haa kamɓe ɗiɗo. E yahoyi non haa ɓe hewtoyi e Abi Kuraybu, Abu Kuraybu, e Abu Sa'idul Asdi, fof maɓɓe ɓe inni ko ɓe naniri ko wi'eteeɗo A'mashi. On kadi inni naniri wi'eteeɗo Habibu bun Abi Sabitu. On kadi inni ko naniri hadiise on ko Sa'idu bun Jubayru. On kadi wi'i ko haalani mo ko Ibnu Abbas. Qaala, Ibnu Abbaasi maaki, jama'a Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, Nulaaɗo Allah hawtiti, ɓe juuli bayna zuhri wal asri, hakkunde fanaa e alansara, wal maghribi wal isha, ɓe hawtitoyi kadi futuro e geege, ɓe juuli, ɗum hawri bil madinati, ka saare Madina, fi ghayri khawfin wala matarin. Tawi wonaa kulol, wonaa ndiyam woni arde. Aywa. Ɗoo kadi innooɓe ɓen wonde manna, e ko so ndiyam ɗam arii tun, si hawtitee futuro e geege hawtita. Awa, ɗoo kadi e maaku Ibnu Abbaasi on ɗoo ko fillitii kon sunna Nulaaɗo on ɗoo, e pottinii ɗen haqqille ɗen kadi e ɗen e on noone ɗon. Wa fi hadiisi Wakii'u, arii e hadiise wi'eteeɗo Wakii'u. ko yowondiri e oo ɗoo hadiisi. O inni, "Qultu li Ibnu Abbaasi." Qultu li Ibni Abbaasi. Mi lanndi Ibnu Abbaasi, "Lima fa'ala zaalika?" Fii honɗun Nulaaɗo Alla huuwiri ɗun? Qaala Ibnu Abbaasi maaki, "Kay laa yahrija ummatahu." Ko fii ta mofte maɓɓe ɗen ɓitto. Wa fii hadiisi Abii Mu'aawiyata, arii hadiisi mo oo ɗoo filli, kanko inni mi lanndi Ibnu Abbaasi, "Ma araada ila zaalika?" Ko honɗun Nulaaɗo faandi faade e on hawtutugol waqtuuji ɗin juula? Qaala Ibnu Abbaasi maaki, "Araada allaa yahrija ummatahu." Ko ɓe faandori ɗun ko ta mofte maɓɓe ɗen ɓitto. Ɗoo en yeru ko ɓe jippinani en kon ɗoo seeɗa e dallinorgol ka Bukhaari e ka Muslimu. Jooni en iwii ɗon. Jooni en arde ka Musnad Ahmad bun Hanbal. Musnad Ahmad bun Hanbal e hadisaaji tuuginaaɗi e Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. E numéro hadiise on 1954. O wi'i ɗoo, haddasanaa, yeetike men Yahya bun Su'bata. O yahoy ɗon kadi haa o tuggoy yewtere nden e Jaabiru bun Zayd. On kadi maaki ko Ibnu Abbaasi o naniri. Qaala Ibnu Abbaasi maaki, "Jama'a Rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi," Nulaaɗo Alla ɓe hawtiti, "bayna zuhri wal asri wal maghribi wal isha'i bil madinati." Nulaaɗo Alla hawtiti fanaa alansara, e kañum ɓe hawti kadi futuro e geeƴe, ɗun hawri ka saare Madiina, "fi ghayri khawfin," tawi wonaa kulol, "wala matarin," wonaa ndiyan woni arde. Qila li Ibni Abbaasi, mi lanndi Ibnu Abbaasi, "Ma araada ila zalika?" Ko honɗun waɗi haa Nulaaɗo faande waɗugol ɗun? Qaala Ibnu Abbaasi maaki, "Araada allaa yahrija ummatahu," ko o faandude ɗun ko to mofte makko ɗen ɓitto. Muwatta'u Maalik. E ka Muwatta'u Maaliki, ka numéro hadiise on 332, fillaama e Maaliki, ɓe filli, ɓe itti e an Abi Zubayril Makki, yehi itti e Sa'adu bun Jubayr, itti Ibnu Abbas. Ibnu Abbas maaki, salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Nulaaɗo Allah ɓe juuli, ɓe hawtiti, fanaa e alansara, ɓe hawtiti kay futuro e geeƴe, fi ghayri khawfin, tawi wonaa kulol, wala safari, wonaa yaadu. Qaala Maaliku, Maaliki wi'i, ɗoo ko haala Maalik, ɗoo ko haala Imaamu Maaliki kan, wonaa haala Ibnu Abbas, wonaa maaku Nulaaɗo. Qaala Maaliku wi'i, ara zalika, min mi yi'i ɗun, kana fi matari, tawi ko toɓo, maanaa tawi ko ndiyan woni saaƴude. Ɓanni ɗoo ko feere Maaliki nden, ko Maalik ko feere mun nden haali ɗoo. O inni, ara zalika, min mi yi'i ɗun, kana fi matarin, tawi ko e nder toɓo. Ɗon non, jooni tawi ko nder toɓo. Ko en ɗun Maaliki salii newnude hawtugol fanaa alansara kan e ley ndiyan. O inni ko futuro e geeƴe tun. Ɗoo ko lanndal lanndii ɗen. Jon hakkille yo lanndo haa ndaara si heɓa jaabotooɗo. E sakkitorun ɗun e ko wonɗen jantanaade hoore men ɗoo ka semmbingol maakuuji cernaaɓe jippiiɓe ɓen e toɓɓere nden, ɓe jipporani nde dalil, ɓe addani, ɓe jippini e ɗii ɗoo binndi ka defte Ahlu Sunna wal Jamaa, kala mo tawi ko goonga ko ka Ahlu Sunna wal Jamaa o woni, haray walaa yeddigal ɗun ɗoo ko yo o gomɗin, o jaɓa. Si tawi himo faalaa, o waɗa. Si mo faalaaka, o acca. Kono o annda waɗooɓe no mari dalil. Ammaa non si tawi ko nodditiiɗo ton, haray ɗun ɗon kadi no waawa o faama. Kala yedduɗo ɗun ɗoo, kala wi'uɗo ko Ahlu Sunna o yeddi ɗun ɗoo, haray alhaali makko on E konngol makko ngol ɗoo ɓanginii ko honɗun woni haqiiqa makko on, wonde wonaa ka ahlu sunna o woni, o nodditi ton ko wahhabiya. Ɓen non kamɓe alaa ko ñentinteeɗo. Ammaa kan ka Shi'a, kamɓe kan ton ɗiɗo lurraali fii ɗun. Ɓaa non ko kamɓe wonaa ɓureede yiireede hawtugol waqutuuji ɗin juula. Ko ɗun waɗi si wahhaabiya hino aybina ɓe, ɓe aybinira ɓe wonde ɓornagol maɓɓe dolokil wonde ko kamɓe woni ahlu sunna wal jamaa, ɗun tawaaka e sunna Nulaaɗo. Awa haray ɗoo kala mo yeddi ɗun, haray anndike wonde naa ka Shi'a o jeya, wonaa ka ahlu sunna wal jamaa o jeya, haray ko ka wahhaabiya, najidiya, harraniya, wahhaabiya, najidiya, harraniya, khawarijiya, muawiya, e yazidiya, e amawiya, e Shi'aaɓe muuɗum. Haray ko ton o tigi woni. Khalas. Ka Musnad Ahmad bun Hanbal, hayna ka hadisaaji tawaaɗi e tuuginaaɗi e Ibnu Abbas. Numéro hadiise on 1954. Woni haddasanaa Yahya bun Su'bata. Haddasanaa yeetike men Qataadata. On kadi inni haddasanaa yeetike men hombo? Haddasanaa yeetike men, o nimi, o qaala sami'tu, mi nani ɗi Jaabir bun Zayd. On inni an Ibnu Abbas, min kadi ko mi itti ko Ibnu Abbas. Qaala Ibnu Abbas maaki, jama'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nulaaɗo Allah ɓe hawtiti, bayna zuhuri wal asri, hakkunde fanaa e alansara, ɓe juuli ɗun e fewndo ka juuletee ɗon, wal maghribi wal isha'i, ɓe hawti kadi futuro e geeƴe, ɓe juuli ɗun kadi ka juule, fewndo ka juuletee ɗon, ɗun hawri honto? Ka saare Madinatul Munawwara. Jama'a bayna zuhuri wal asri wal maghribi wal isha'i bil madinati, ka saare Madina. Fi ghayri khawfin, tawi wonaa kulol, wala matarin, wonaa toɓo. An anaa ndiyan woni arde. Qiila li Ibni Abbas, qiila li Ibni Abbas, ɓe lanndi Ibnu Abbas, wa ma arada ila zalik. Ko honɗun Nulaaɗo faandi faade e huuwugol ɗun? Qaala Ibnu Abbas maaki, arada, ko Nulaaɗo faandori ɗun, alla yahrija ummatahu, ko fii ta mofte maɓɓe ɗen ɓitto. Ayo, ɗoo, mo felli hay si ciihaali, ɓay ciihande ko nde njanɗi woo lowande no ɓuri. E yibbinde no jippinaa dow ga, wo ka Maaliki e manda Abu Hanifa ka inni ha huunde kaari. Jippinɗo ɗun on ko wi'ɗen kon, e ɗin binndi o jippinɗi tun, wonaa fii si tawi hawri himo anndi ɓen. Hinaa ɗun, Imaamu Maaliki maakuno ɲande goo hino janna ka julde Nulaaɗo on Madinatul Munawwara. E ɓe maaki hakkunde almuudo e maɓɓe ɓen, ɓe maaki, "Hey onon, si yewtere an nden lunndike yewtere oo ɗoo nden," ɓe sappi qaburu Nulaaɗo on, ɓe maaki, "Haray accitee yewtere an nden, ƴetton yewtere oo ɗoo nden." Halas. Aywa. Jooni ɗoo, en waawi daaƴugol ɗoo. E si en ndaari jooni sartiiji ɗi Maaliki waɗi ɗin fii yo futuro e geeƴe hawtite, en taway nokkeeli buy hannde ɗun gasataa, haray ɗun gasataa waɗde ton. Ɓaa ɓe inni ko si tawii e pegi ɗiɗi hawtiti, loope ɗen e niwre nden, maa ndiyan ɗan e loope ɗen. Loope ɗen tun, e ɓaawo niwre. Newnaaka ka Maaliki ka hawtitee futuro e geeƴe. E loope e ndiyan, kono hara niwre alaa. Maana, hino ndiyan ɗan loope alaa. Kono ndiyan ɗan loope alaa, niwre alaa. Wi'en jooni kuran no woodi ka leyɗe développéɗe. Anndi ɓen ɗon ton kañum, maana leyɗe développéɗe ɗen, ɓen ɗon tawi maalikiyankeeɓe no ton, ɓen ɗon kam fodde ɓe wuuri, ɓe hawtataa futuro e geeƴe. Ɓa fiya loope alaa ton, niwre alaa ton. Ko ndiyan ɗan woni arde, ko ndiyan ɗan woni arde. Tawi tunaaɓe lunndo Maaliki. Haray naa ɓe hawta futuro e geeƴe fodde ɓe wuuri. Jooni haray naa fii yewtugol fii mazhabuuji wonɗen ɗo ko nde toɓɓere ɗo. Jooni haray en daalike ɗo, mi jippinana on ɗo jooni defte ɗen ɗo'o, ɗe defte jantaaɗe ɗo'o. No gasa e goɗɗe goo kadi, jippinana on ɗe ɗo jooni, inchallah. E onon tigi ndaaranon ɗon hoore mon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jooni, haray min ɗo, henndaare an nden fii nde toɓɓere ɗo, haray ko ɗo woni ko hatti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tawi wonaa mi ɗaɓɓutu e defte mi adda. Ko janngiiɓe ɓen ɗaɓɓiti addi weetini, ko ɗum mi ari, mi rewti e muɗum semmbingol e sufa ɗii maakuuji ɗi mi yewti ɗoo, maakanooma e balɗe no feƴƴi, ko semmbingol ɗum ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.